Pamiarsa, ring sajeroning utsaha antuk nyaga ekosistem alas ring Desa Panji, Kecamatan Sukasada, makatah tokoh masyarakat miwah krama ngamargiang parikrama matetanduran ring galah semeng rahinane dibi. Parindikan puniki pinaka silih tunggil pangupaya antuk ngemit tur mretenin ekosistem alas sane sayan kaon. Kapilihnyane alas ring Desa Panji, Kecamatan Sukasada, santukan wewidangan irika pinaka genah ngandegang toya Buleleng sisi tengah. Ring wewidangan alas Desa Panji, rauh mangkin kasaratang anggen promosi tur nincapang destinasi wisata olih pemerintah desa irika. Bupati Buleleng Putu Agus Suratjana nlatarang, penanduran taru puniki kamargiang sangkaning katureksain kahanan alas sampun sayan kaon, tur muatang rasa eling saking samian angga antuk ngwaliang malih kahanan alas malarapan matetanduran taru. Napi malih alas ring Desa Panji puniki nampek sareng saluran toya sane pinih bersih, tur patut kaurati dahat becik. Alas antuk jimbar 162 hektar ring wewidangan Desa Panji, akeh katandurin tanaman kopi miwah nyuh sane sida kanggen olih krama irika. Tanam pohon, ya, di hutan Kedu, salah satu yang ada di Sat Kerthi itu adalah Wana Kerthi. Kita harapkan dengan penanaman pohon kali ini akan bisa memperbaiki ekosistem yang selama ini sudah mulai terdegradasi oleh pengurangan luas lahan dan lain sebagainya. Besar harapan saya, acara hari ini juga kita sampaikan sama Pak Sekretaris untuk tidak hanya hari ini aja, tapi ini aja momentum dalam rangka ulang tahun PDI Perjuangan ke-48. Agus Suratjana nyarengin krama pamekas sane meneng ring nampek alas Desa Panji, antuk sinarengan ngemit tur nglestariang ekosistem alas puniki. Napi malih alas inuncap pacang kadadosang destinasi wisata olih Desa Panji. Komang Yuda, Bali TV.